Salbrumno Tiprasa amchairogo rega samung manya, rang rijaya wngwi ponchayat habanorok gereplaimani patimung nukjagwi tongo. Phiyaba tabuk khe mangpili juda khe nukjakha, ponchayat habanoni secretary mungsa chaya khaya twtwi ereng ereng bujaknani nangkha. Koktwmao saimankha, thangnai kwrak sal dibor jorao kephek khaiwi chuwak nwngwi BJP bodolni khoroknwi adong Boisnopur ADC village ponchayat habanogo habwi achomsa mungsa thaisa kok sayawi secretary Noresh Silno chopropkha. Saimankha, habanogo kubuni sebok GRS rok tongma bagwi se yoksio. Omo hai patimungni koktwma manwi swrangsalo Tipra Mothani bwkhaktwi Sabrum Boisnopur hatio kaisa khathumung himbotok khlaijakha. A salo Bonkul sub-zonalni adong Sopon Tripura saka ereng ereng omo hai khe secretary ni sakao chopropnairokno dakti dakti romwi kwrak majra rina sanmung tisakha. Cholinai! Cholinai, cholinai! Paika kotor choba cholinai! Cholinai, cholinai! Bubagra ki! Tipra Motha ki! Hambai. Tini 11 tarik, chwng Tipra Mothani wngwi kaisa bikhub misil khlaikha. Toni honiba miya 10 tarigo thik dipor digi BJP ni duijon leader o bisino chuwak nwngwi chuwak kephek khlaiwi chini village council, Boisnopur village council office o hapkha. Borok habwi secretary no domki rokha, domki rwi it emon ekta it lakha, it lagwi secretary no buni naikha. Kuno mote oroni GRS rok twi ba oroni employment rok twi logoyo basi thaka. Tei oboni bai chwng hai khe je santi sristi, santi khlai tongmani, santi purno babe bojai tongmani. O jaga o BJP gunda rok borok village council office o phai gundami khlai o santi sristi khlaini naio. Tei chwng naiya hai khe wngthok oboni bai police prosasonik aingoto bhabe jate ekta podokhep lathok, obono chwng asa khlaio. Oboni bai chwng tini joto mililai tini besi usuk wngdiya, joto khobor mandiya, jehetu kamni bai chwng joto tao bazar o rasta, protekta rasta o berawi chwng ekta bikhub misil khlaikha, jate chini asa erokom ekjon employment, government employment borok se jodi safety kwrwi khle, ekjon secretary borok, sommanito secretary borok, bono se jodi phai buphaio hwnkhe ba chwng tei public borok rok borok thain safety tongthai. Obono chwng esob osanti ba esob je gundami obono chwng naiya, obono dakti dakti mwthangna wngthok ebong police prosason obono dakti dakti aini bebosta lathok, obono chwng asa khlaio, o swk jora sai.